Konsellu Superiór Militár ho votu unanimidade eskolla Koronél Trik Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL foun. Kinta-feira, loron 6 fulan Jullu ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Militár ne'ebé realiza iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek informa, proposta hatama hotu ona ba governu hodi hein de'it Prezidente Repúblika promove ou nomeia ofisialmente hanesan Estadu Maiór. Xefe Estadu Maiór mós hanesan, Prezidente maka proposta tama hotu ona ba. Agora ha'u haruka sira, nia mai servisu interinamente iha Estadu Maiór, depois sei hein para depois proposta sira-ne'e válida para governu haruka ba saida, haruka ba iha Prezidente para depois sai nia promove nia, para promove nia no nomeia nia para sai ofisialmente ba sai Estadu Maiór. Falur haktuir, Koronél Trix ne'e veteranu no kombatente jerrileiru ida ne'ebé uluk kolabora ho Estadu Maiór FALINTIL iha ai-laran, depois ema kaptura lori mai iha Dili. Aleinde ne'e, Koronél Trix mós tuir kursu no formasaun ofisiais entre koronél hotu-hotu, Trix mak antigu liu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.